Haino hai phung kaham je Facebook o live bo tongnai rokno ani kha kaham yaphar puilano. Tamni hinkhe haino hai ang tini o live bo ma phai phiyokha. Tamni hinmale je miya uskangni simino je wngkuk laijak, kha hamya wngjak, tamni hinkhe khoroksa chini AGS kwmamani bagwi Khumulwng division ni advisor ni member tei block advisor committee ni chairman chini takhuk Ganesh Debbarma. Bo kwmamani bagwi ani kha belai kheno dukhu nangjak. Tamni hwnka khe party no twi dul thani bini thikno sakani kuchuk twi obodan tongo hwnwi sijagwino bono to party ni poto bo rwjak tei government prosasonik ni chaloknani bagwi bono daityo bo rwjak BAC chairman no. Hai phano tini bo je obo hai khe thangmani abo kaham no, ekdige kaham wngkha. Tamni hwnka khe block o bo emon babe khe corruption wngkha, amo chini sanani moto ya. Aro BDO no saimanai bo nije, tei aroni kormochari rok borok no saimanai. Oro corruption emon babe khe khaikha. Ang nongno sawano Montfort hati o jagao thanai 19-20 ni a jagao bini kaisa library tangnani bagwi 1,52,000 tini sak jora tangjakliya lai thangkha rang already complete uthogwi tang khibri rwkha. Ani oro report tongo, ang kebo jodi sankha khe ang WhatsApp twi rohorwi mano. Tai oro toling mwtai jotono sai mano. Mwtaini bumungwi a jaga bo haino 60,000 taka uthokjak. A mwtaini bororokno borok sai manya, manya. Amo hai khe corruption kwbangma wngjak. Tai rang uthokmani, fishery department ni nok namani tini sak jora nok tangjakya khu. Fishery department ni nok namani tabuk sak jora tangjakya khu. Bui tang already tangwi paibaikha. Already bo rang uthogwi nai khibiri rwkha. Othocho tak sak jora tangjakya khu. Amo office ni bororok onek kisu chap wnglai tongo. Othocho bo tangnani kunu dino phano naiya. Tabuk porjonto tangya khu. Rang uthogwi chai khibri rwkha 1,30,000. Tai kaisa fishery department ni no ani oro copy tongo. Ani o jaga tabuk copy khlai kha hwnkhe jotono manai. Copy o a jaga o chini o jaga 14 jona. Khoroksani mungwi 16,960 taka beneficiary ni. Amo beneficiary rok kunu jaga phano saimanliya. Tini bo ta khe tamo wngkha, abo uthogwi namani pore beneficiary rokni complete report rwnani bagwi office o tongnai chini Songkor. Bo ma gurijakha. Ma guriwi tam khlaikha, Aadhaar card link khlaina nangsinai. Kintu tabuk Aadhaar card o borok rok rohorna gosiliya. Hai ani beneficiary ni ani rang phaimani, ani pukhiri ni tan rwmani, ani pukhiri o je a manthai, bithi birai manthai, am bebak no gayeb, bo tini bo jeng sai manya kho. Amrok saisi manya hwnkhe, 14 jonani 16,960 taka khlaiwi abo hai khe gayeb wngwi paikha. Tak tamo wngkha bini a jagao no Noresh hwnwi bumung khoroksa tongo. A jaga fishery department ni wak rwlaio. Nok tangnani 5,000 khlai bank o sitogwi rwo. Tai alada babe wak maktham khlai rwo. Abono porjonto bo tam khlaikha 5,000 khe bo rwo hwnwi belai uthogwi nai khibri rwkha Noresh ni yakni. Tago oro Sopon tongo, Montfort hati o mwkhitwng phalwi tongo Sopon Debbarma. Tago set nokni ba nokhla bwskango case kwlaijakha, saboni bagwi case kwlaikha, case romwi twlangjakha. Bono sahajyo khlainani bagwi bomtwi khe policy khlaiman, amtwi khe khlailaikha. Ses porjonto bono kaisa power tiller rwlaikha. Power tiller rwlaimani 10ta power tiller uthok laikha. O 10ta ni joto borok rokno bo bwswk khe ri rohorkha, 5,000, 5,000 khlai yapharwi rohorkha. O Sopon chwngno swngdi, Oro o Khumulwngni Bolendro no swngdi. Tai o wngkudokni tak o jaga parani o uskang thwijak kha. Bini bihik chongrok wngkumani. Tamo phaikha hwnkhe tamo rang 5000, 5000 yapharwi rohoro. Ta oro bini wngkuni chini parani swngdi. Sombu hwnwi khoroksa tongo. Bini ah jaga tabuk tamo twi sarjaknai machine bono 19,000 khlai phalo. Ama khe machine bo nogo rungwi tongkha. Bibino fishery ni rang uthokmani bo, bono uthogwi nyao, bubasai songno, bebak bubasai songno. Bini basai song oro tongmani bebakno ah jagao asto jona. Chini o block area o bwswk jona. Puila phuru khe sao tamo 19 jona. Ta chwngno department saho khe bwswk 28 jona bwlai. Daphano 28 jona hwnwi ano ri rohorkha. Hwnkhe 28 jona soi soi ni buko hwnwi naimani 28 jona phai wngkhujak. Nwng 28 jona khlaikha hwnkhe bwswk ah jaga 11,200 taka khe rang dajak. Amo bebakno uthogwi. Hairok khe chai aswk khe corruption khlaikha lamani. Oro Belbari block 2 ni simi Jwraina jora NS lama khlaio. O contractor no swngwi naidi, o contractor ni chwrairokno samung bangmani tongo. Chwrairok naikol thung hwnwi ah jaga dolsa naikol rwmani tongo. Ah jaga o koti koti, 1-2 koti taka ya. 700-800 koti taka ni wngano. Bono tangna hwnwi amo tam nakha. Ta, bo contractor bai jogajog khlaiwi ah jagani bebakno gayeb rang nai. Sejak khe tamani saka rang manya. Contractor rang rwlaiya phu pai thangkha tabuk. Ama hai khe khoroksa BAC chairman rang jotto jagano buino buino tabuk khe tamo wngkha. Ang prathi mankha hwnkhe nono chakri rwnai. Koijonano chakri rwnai? Oro chini oro kwbangma tongo chakri rwjaknai hwnwi. Upojukto se kwrwi bini nogo bo bakhe chakri manai. Baksa upojukto tongwi bono rwjakya. Chakri rwna hwnkhe no je nono ang prathi, boda prathi basiwi rwnai. Party rwna nangliya haida. Party si nono rwnai rwya. Hwnkhe le nwng bahai khe bono chakri rwkha hwnkhe nwng prathi manai ba? Sadharon borok no khe chakri rwna hwnwi bodo nono prathi select khlainai. Abo hai khe kwbangma tongo. Aboni se government phainani swkang chwng bujakmani. Swngwi naidi o jaga chwng o Santinagar ni wngkhu Manik. Bua kakha, ang to hospital kwlaima saimaliya. Ani o jaga jodi no kuno na kuno kwrwi hinkhe ang to tini bo kwthang tongla khamu. Ani bokhorogo thupjak wngnai se. Kuno ang mokol mokol nukya, ekmatro kwpal liya. Hai wngya ek bosor jabot ang ekdom himwi himwi manliya wngwi chong. Takbo ani yakung rogo haino phikung hwndi wngkhu hwndi bebak takbo thwi sundrujak kwbangma nukhu. Jekunu wngkhe ang takbo bokhorok mihimwi tongkhu. Hwnkhe ah jagao chwngno sahajyo khlainani onek jagani baksa rohor kwna. Ang kisa kisa hinwi mano hai phano ang proman manliya. Othocho norok puisa da mankha hwnwi baksa swngnai tongo. Khoksa phan manjalailiya. Case o kwlaijak kha, abo chwng bujakma se chwngno case kwlaio. Hwnkhe omo hai borok rokni yago Montfort ni borok rok onek sahajyo khlaikha. Montfort Nagar ni borok rok chwng bujago hwnwi onek sahajyo khlaikha. Ani bwskango chini chwng bwskango 10-12 jona chwng chara khlaimani chwng aswk tong chwngno rwphailaikha. Kebo 1000, kebo 1200, kebo 500, kebo 100, 200. Haikhe bui khangwi Montfort bazar ni oro Montfort o tongnai rok chwngno rwmani prai 20,000, 20,700 ni something kaisa tongo. Logi logi 1-2 ghonta bai chwngno ama khe rohorkha. Othocho a rangno pocket o dawi je borok rokno khe tiffin khlainani bagwi 50 taka khe bagwi rohorkha. Hai rok khlainai bekti tini bo tamo wngkha? Omo hai bekti se tini tei haino hai wngkhu rajani dolo thangkha. Tamoni bagwi bo thang? Prathi, sudu prathi manani bagwi thang. Ditiyo ta bo tam khlainai maya khe swbai kai phainai. Bo prathi jodini maya hwnkhe ses porjonto ang aboni bagwi ah jaga tongnai, ah jagani GS tai chairman chini Maharaja hindi tai jotto borok rokno ang sao. Bono naslewi se raja o jaga o tabuk Tipra dolo thangnai kwbangma tongo. Bini tomung hamya wngwi se aro thang tak bo, bono bo twi phirwnai aro, bono bo aro thangwi bono lead khlaimani hai de. Bo jodi thangya hwnkhe chini borok ontoto bo khe o jaga 15-20 hajar moto tabukno juk rwbai khamu. Othocho bo thangmani phoro waisano off wngwi thangkha lama. Tabuk tai o jaga o bui thanani muchungjak glakha. Je jaga bo tongo aro kunu dino phano bui thangra glak. Tai tam khaikhe ta o jaga IWMP ni joto pukiri khurnai 10,000 khlai ma rw. Joto pukiri khurnai chini Belbari area ni. Bono 10,000 khlai ma rw. Oro norok thwngwi mano Hulu tongo, Budram tongo Toling ni, Mangkanto ni tongo. Boro haikhe rogo, bono rogo haikhe puisa rwlai tam khlaiwi, oro Sochi Rani chwng nugwi tongo sarakya. Ekmatro ang simi no sakha hwnkhe ang bai khe kaham, ang bai khe hamya wnglai. Tini ano bo ama haikhe no khlaiwi bibinno rokom khlaiwi party ni ongkhorkha, party ni bo birodhi khlai hwnwi ano suspension o tonwi tonmani. Ang dukhuya suspension o ano do, hoito suspension o haikhe khlai tongkha, tongnai. Bwswk jotoi suspend khlainai, party ni kokno ang maniwi tongnai. Othocho ang kunu dino phano oino party o thanani le ani kha kwrwi. Jehetu ang o jaga kolomtwi khiklaijak, o jaga o ang samung tangna hwnwi ongkhorjak, ani poribar no yakarwi ang mai twi masa ya khlaiwi, ani poribar no ang khoksa poino tini sak jora ajiya khlaiwi, o party o no ang tongnani hwnwi kha chongjak tongo. Ano party hoito ano samung bathagri tonkha. Aboni bagwi ang kunu dukhuya. Bo tini thangmani se ani dukhu, o jaga bo samung tangkha bwle, o jaga ha dophani bagwi kok sakha, biyang thangkha o kok, tini ar thangkha hwnkhe amo soti wngwi hai de bini. Tini ongkhorwi thangkhe bo ar khe soti kok sainai. O kaisa jaga tongwi se bo soi kokno sai maya. Oro yakhe oro bahar kha hwnkhe bini obosta le, bini tomungno ang puilano Maharajani thani ani o message rohorna muchungo. Nwng kunu dino phano Ganesh hai borokno kunu dino phano bisas ta khai, bo aro suddo ekmatro tamo bisingo hor habwi phatri khibna simi se bo aro thango. Ang oro tini aboni bagwi ang o live o phai nokno sajao, takhuk tai bukhuk song je Tipra Motha o tongnai sothik babe samung khlaidi, bini tomungno norok nuknai, bini uansukmungno norok nuknai, bini kok samano norok nukgano. Bo wngkha tamo saka saka ekdom kaham khe norokno phunuknai, kintu bisingni tomungno norok romwi mankha hwnkhe aphuru norok clear wngano. Khajani takhuk tai bukhuk song, ang bini bagwi oro tini hai hwnwi phung achari se samaya, tamo khe bini o choritrono nugwi, bini je o hamya tomungno nugwi ang belai khe kok sana muchungkha. Aboni bagwi belai khe ang kha dukhu nangwi ma sao. Tini chwng bono o jaga tongkha hwnkhe chwng tamo raja hindi, tamo Tiprasa hindi, tamo joto kisu rajniti jotono ma khlainai. Kaisano hamya bar kaisano wngkho hwnwi sai thangwi amtwi kunu dino hamlai glak, kunu dino amtwi cha glak. Bo miya tamo hwnwi sana kebno dos beriya. Yang khe phai sai tong phaikha tamo IPFT hamliya, NC hamliya, Mebar hamliya. Agi tongtwtwi bo oro hai kheno sao, NC bura wngkha phu, tamni bura wngkha, Mebar rang cha phu, Mongol song rang chao, hai jatri potnani onek kisu sao. Bo simno party no ulta pulta khlai tono. Jonogono tai oinorokno tabuk bini logi je thanai bebak bisas gatok. Tamni hwnkha khe tangwi bo hwnkha khe le ama khe sana kwlai kha ba, tangwi khoroksa minister ni upor, khoroksa GS ni, khoroksa wngkho president ni upor tei khe kok sai bo khe mano, tei khoroksa khe manya. Tamo hani kok bini abo, omo hai rok je choritrohin borokno chwng manwi chini dopha, ha dophani bagwi chwng leader hwnwi bono uansukmani, kintu chini bertho thangkha. Bini bisingni tongmano chwng nukya, bini bisingni asol gunno chwng nukyani bagwino chini IPFT ni shirso neta rokbo tini bo hai borokno chwng ma kwma laikha, bo hai borokno chwng bisas khlaimani omo bertho thangsukha. Aboni bagwi ani kha dukhu nango. Bo hai jodi je phatarni tomung bai bisingni tomung jodi kaham wngkha hwnkhe chini dopharok kaham no wngkhamu. Obo hai se bororok jahate khe ta wngthung ani o kok kwcharwi ani ta khajani takhuk tei bukhuk songno ang khani hamjakmung norokno yapharo, norok omo hai borokno kaham khe sinidi. Aro waisa aro waisa wngnai bini suddo dophano hamjakmani o kok bo kunu dino na bo hwnglak, ha bo hwnglak. Bini bo dophano hamjakmani, bo agi samani IPFT ni paithak rajniti. Boron paithak bini, tai bo jaga tongkho rajniti bini. Dophano hamjak thini bo jaga jaga tongkho tai. Hambai. Jotono no norok je Tipra Motha o tongnai shirso neta rokno ani koimung obono norok uansuk di, Ganesh hai borokni no saka saka norok nukma bai, saka saka kok sai manma bai, Amo bai kuno din phano bisas ta khaidi, bini bisingni gun no norok wansok kha hwnkhe belai kheno hamnai. Hambai ani khajani takhuk tei bukhuk songno.